Hello all. Aiming in this game is so easy. Let's find Guston. Having vacation brunch. Be right back. Cleaning a sec.